5 bahan alami yang ampuh untuk atasi batuk. Mungkin semua orang pasti pernah mengalami batuk. Dan hal utama yang orang biasa lakukan untuk mengatasinya adalah mengkonsumsi obat batuk. Tapi tidak jarang penyakit batuk pun enggan pergi, meskipun seseorang telah mengkonsumsi obat batuk. Lalu, adakah cara lain untuk mengatasi batuk tanpa harus banyak mengkonsumsi atau menggonta-ganti merek obat batuk? Jawabannya adalah ya. Anda bisa menggunakan bahan-bahan alami yang ada untuk mengatasi penyakit batuk. Berikut 5 bahan alami yang ampuh untuk atasi batuk. 1. Daun mint. Daun mint merupakan bahan alami yang diakui mampu mengobati penyakit batuk. Di dalam daun mint terdapat kandungan senyawa, yaitu mentol, yang biasanya digunakan dalam obat batuk. Aroma mentol ampuh membuka saluran pernafasan yang terganggu, seperti hidung tersumbat, karena mengandung antiinflamasi. Selain itu, daun mint juga amat bermanfaat untuk para penderita asma, karena mampu melonggarkan kontraksi bronkus yang membantu melancarkan saluran pernafasan yang tersumbat. 2. Air mineral. Mengkonsumsi air mineral dalam jumlah banyak dipercaya mampu meredakan batuk. Hal ini disebabkan karena dengan menambah asupan mineral dalam tubuh, dapat membantu mengurangi lender pada bagian postnasal tubuh dan menjaga kelembapan membran yang menjadi sumber dari penyakit batuk. 3. Lemon. Selama bertahun-tahun, lemon sudah dikenal memiliki sifat terapeutik untuk mengurangi gejala flu biasa. Cobalah air lemon untuk mengurangi dahak, serta menambah peningkatan kelembapan untuk meningkatkan kualitas udara yang kita hirup. Hal ini juga membantu untuk meredakan demam karena bisa meningkatkan jumlah keringat. 4. Lada hitam. Karena sifat antibakterinya, lada hitam adalah obat alami yang sangat efektif untuk menyembuhkan pilek dan batuk. Rasa hangat dan pedas lada hitam juga membantu melonggarkan dahak dan melonggarkan hidung tersumbat tanpa dasu panas. Ini akan segera melonggarkan dahak dan membantu Anda bernafas lebih mudah. 5. Jahe. Jahe memiliki banyak manfaat dan telah digunakan untuk pengobatan sejak zaman dahulu. Dan salah satu penyakit yang bisa disembuhkan oleh jahe adalah penyakit batuk. Para praktisi medis umumnya menggunakan jahe sebagai obat batuk karena mengandung kandungan antihistamin dan kemampuan dekongestan yang dimiliki jahe.